Hmach kơ đei kon tơring păng tôm bôl băl trŏ lư băt. Năr âu nơ̆r Bahnar lăm tĕch ưm Việt Nam, nhôn tuh gô chă pơra tôm tơdrong thoi tơdrong âu, dang ei tơdrong nhôn tuh gô chă pơma ră. Kon tơring păng tôm bôl. Lơ̆m dôm sơnăm âu sơ̆, kơ tơdrong pơlang măt bơngai lơ̆m tơring bri kông, lơ đei kon pơlei kon kông char Khánh Hòa, săng pơm kơ lơ tơdrong kăl, kơ pơlang măt bơngai đei kon tơring duh đei ƀôh hơbli tơpă, lơ̆m chă tơnhăk pơchang akah kơ chă pơtơ̆ng pơsô, duh săng chă tơguơt gơh atŭm, păng lơ tơdrong pơchang anai, ƀôh pơyua kơ pơlang măt bơngai. Mơnhang thoi noh wă pơm kơ tơdrong pơchang gơh atŏk, kơ tơdrong pơlang măt bơngai, lơ̆m khei năr kơjung lĕch pơrang, duh jĭ minh tơdrong tơnap. Yua đei kon pơlei duh tam đei atŏk, gah hlôh wao, lơ ŭnh hnam tam kăn tơ đon truh kơ tơdrong âu, mă loi chat, oei đei tơdrong tŏk ŭnh tơnuh tam tơl sơnăm, duh oei lơ̆m 'nhŏng mơ̆ng hơdrung hơdrĕch iŏk dih băl. Tôm tơdrong thoi noh, duh săng pơm kơ đei kon pơlei bri kông, đei kon pơlei duh tam đei hơbli tơdah păng kơjăp. Tuh kiơ kơ tơdrong jĭ pơra Khánh Vĩnh jĭ minh lơ̆m dôm tơring tơ char Khánh Hòa, trơm tơnap tam kơ tơdrong pơchang kơ pơlang măt bơngai, lơ bơngai hơdrung kon kông. Tơdrong arih tơ đei kon pơlei duh kơnơm kơ trong chă năng, wă kơ pơm 'lơ̆ng kơ pơlang măt bơngai duh thoi tôm tơdrong pơchang tam đei pơm kơ, păng tôm tơdrong noh oei jrơm lơ tơnap tap truh ha hrei. Thì đã có những chuyển biến, nhưng mà nói về mà đạt được cái mục tiêu đề ra thì Duh đei tơdrong săng chă bli bơih tơ đei kon pơlei, chong wă pơm 'lơ̆ng kiơ trong chă jĭ pơkă, hơwel dơ̆ng char, kơna thoi noh akah kơ chă năng. Bơ̆n duh đei trong tơdrong pơchang wă pơm 'lơ̆ng, lơ̆m chang sa tơ đei kon tơring dih. Ảnh hưởng tới vấn đề là phát triển kinh tế xã hội của huyện. Để nâng cao chất lượng dân số và đời sống người Wă kơ atŏk kơ tơdrong pơchang pơlang măt bơngai tơ đei kon pơlei, khei năr âu sơ̆, dôm khul ani pơchang duh săng chă pơtơ̆ng pơđơ̆k, wă kơ đei kon pơlei pơm 'lơ̆ng kơ pơlang măt bơngai. Hrơ̆m păng sơnŏng tơdrong pơchang tơ đei kon pơlei dih. Dôm tơdrong pơchang âu săng pơm 'lơ̆ng, kiơ kơ sơnŏng pô kơdih. Ani tơm pơchang gah pơgang lơ̆m tơring Khánh Vĩnh duh tai chă năng, păng ta đei tơ 14 xã thị trấn, tơ đei kon tơring săng trơm tơnap tap lơ̆m pơm. Bơngai mŭt đảng cán bộ nhăk trong kơkơ̆l wă kơ đei kon pơlei pơm kiơ, wao kiơ kơ sơnŏng tơdrong pơchang, kơ pơlang măt bơngai păng dơ̆ng dôm tăl săng pơm kơ. Minh păng noh duh oei tơ đon truh jơhngơ̆m bơngai bu mĕ, kon hơyoh, păng tơdrong chă pơtơ̆ng kơ đei kon pơlei, oei sa sơgai dơ̆ng dôm tăl ani pơchang, wă kơ đei kon pơlei wao. Cái cuộc vận động tuyên truyền thì hiện nay thì dân số thì không có sinh con. Tuh kiơ kơ tơdrong chă pơtơ̆ng pơlang măt bơngai, pơyơ̆r nĕ kon mă bĕng dang ei săng jur bơih, tơ đei kon pơlei dih, ƀôh tơdrong pơchang sa păng kơjăp 'lơ̆ng. Kinh tế thì cũng được tạm thời ổn định. Thời gian qua, huyện Khánh Vĩnh cũng đã đẩy mạnh Khei năr âu sơ̆ tơring Khánh Vĩnh duh săng chă trong atŏk pơtơ̆ng, kơ pơlang măt bơngai păng pơyăm kơ bu kon. Minh păng tôm tơdrong noh, đei chă jĭ pơkă lơ̆m rơngiă tơƀôh ŭm. Tơdrong chă iŏk ŭnh tơnuh ƀơ̆t săng tơl sơnăm bơih, nĕ iŏk dih băl, ƀơ̆t 'nhŏng oei jĭ. Lơ̆m tôm tơdrong pơchang âu tơ đei kon pơlei duh săng ƀôh pơm kơ, păng pơm 'lơ̆ng. Bơngai bu mĕ oei tơhlak duh săng đei tơdrong chă kham năng, kon lơ̆m klak păng hơ̆m đei chă tơdrong kiơ hơbli. Lơ̆m tôm tơdrong săng ƀôh nĕ ƀar 'nu bơih, wă kơ atŏk kơ tơdrong arih tơ đei kon pơlei đĕch. Tôi sinh được hai đứa, đứa trai đứa gái. Inh duh đei ƀar 'nu kon drŏ nglo păng dră kăn. Dang ei ani pơchang gah pơgang sa duh thây, inh juăt kơ bu kon dih, păng tơdrong inh duh pơm 'lơ̆ng. Cũng kêu gọi mình á, phải dùng biện pháp để tránh thai. Cùng với đó, ngành y tế địa phương đã Dŭng hrơ̆m păng tơdrong pơchang pơgang tơ đei kon pơlei, wă kơ atŏk kơ tơdrong pơyăm kơ bu kon. Pơlang măt bơngai păng tôm tơdrong pơchang anai, đei đoàn viên adruh tơdăm hrơ̆m păng tôm khul, 'nao chă iung tih, duh đei chă bơtho wă kơ kăn hăp wao. Tơdrong jao ŭnh tơnuh ƀơ̆t săng tơl sơnăm bơih. Chă tôm tơdrong păng đei bu mĕ, lơ̆m sơnăm oei bu kon duh đei tơ đon tơdrong chă kham năng, păng chă năng gah pơlang măt tơ đei kon pơlei kơ wă atai. Tơ dôm ani pơchang gah pơgang, duh đei khul cán bộ, ani tôm khul đei chă pơtơ̆ng pơsô̆, đei bu me pơyăm kơ bu kon păng tôm tơdrong sang pơm 'lơ̆ng. Trong găn tơdrong chă pơtơ̆ng thoi noh, wă kơ đei bu me du sang chă wao gah tơdrong plăng măt bơngai, tar dêh atŏk gah tơdrong bơ̆ jang sa tơ đe kon tơring. Kơnưm thoi noh mă dang ei du sang đei lơ ŭnh hnam, pă đei rơnê kon lơ, păng tuh gơh to đon gah plăng măt bơngai păng kơ bu kon tơ đe kon pơlei hơdrung kon kông sang wao pơm 'lơ̆ng. Phối hợp với lại đoàn thanh niên, hội phụ nữ. Nhôn du đei trong tơguôt păng khul đe adruh tơdăm, khul bu me chă pơtơ̆ng, wă kơ ŭnh hnam chă wao păng pơm 'lơ̆ng. Truh dang ei, kơsô̆ ŭnh hnam rơnê kon mă pêng du sang chă jur boi, lơ đe bu me du đei yua tơdrong pơyăm kơ bu kon, đei tŏk pơtêng păng adroi sơ̆. Phần trăm năm nay tăng lên 73%. Mặc dù đã đạt được những tín hiệu tích cực. Mơnhang du sang pơm gơh tôm tơdrong bơ̆ jang 'lơ̆ng tơ đe kon pơlei, tôm tơring bri kông tơ Khánh Hòa đei 'bôh, âu tu chi minh lơ̆m tôm tơdrong tam đei kơjăp. Gah plăng măt bơngai păng pơyăm kơ bu kon lơ̆m ŭnh hnam đe kon pơlei kon kông, kăl kơ to đon truh tơ kơwah atai ateng, yua kơ kăn hăp atơl tam đei kơjung. Gah tôm tơdrong bơ̆ jang thoi âu, char Khánh Hòa du sang chă năng. Noh chi minh lơ̆m tôm tơdrong bơ̆ jang, wă kơ pơm 'lơ̆ng khan năr âu gơnh. Atŏ ti băl, trong lo păng drŏ-kăn, păng to đon truh plăng măt bơngai tơ đe kon pơlei kon kông. Gah tôm tơdrong âu, dơ̆ng tơring truh sa ani bơ̆ jang gah pơgang du oei chă năng tơguôt păng tôm tăl, lơ̆m tơdrong chă pơsô̆ pơnŭk đe kon pơlei, đe bu me, lơ̆m sơnăm oei bu kon, wă kơ kăn hăp wao pơm 'lơ̆ng tơdrong juăt kơ bu nge. Chưa đáp ứng nhu cầu. Do tức là cái kinh phí cũng ít và với lại tôi thì Du yor kơ jên bơ̆ jang tam đei lơ dêh, kơna nhôn tam đei tơguôt 'lơ̆ng păng tôm khul, du tam đei kơsê chă truh tơ đe kon pơlei atai. Inh 'mơ̆i lei, tôm tăl ni bơ̆ jang kăl kơ to đon truh tơdrong bơ̆ jang lơ̆m sơnăm âu, wă kơ kơjăp 'lơ̆ng. Tôm tơdrong noh, nhôn du tôch tơgăm păng pơm hrơ̆m dêh. Tơ'nhăk đe pơmei oh huang chă pơm kiơ̆. Thì như năm qua chúng ta cũng biết đó là Sơnăm âu sơ̆ bơ̆n du sang 'bôh gah tơdrong plăng măt bơngai tơ đe kon pơlei, thoi tơdrong bơ̆ jang, hơwel gah jang pơgang, du đei 'bôh pơm 'lơ̆ng, păng jên du bĭ đei lơ dêh. Chŏng dang ei du sang đei dôm bơngai bơ̆ jang kăn hăp sang chă wao, adroi jat, khul bơ̆ jang tơ đe kon pơlei, oei jrơm tơnap tap hăt jat. Đó là một cái hết sức là khó khăn. Theo chia sẻ của các cán bộ dân số cơ sở nơi đây, người dân trước kia Tu kiơ kơ tơdrong chă phara dơ̆ng dôm đe cán bộ bơ̆ jang chă năng gah plăng măt bơngai, wă chă pơtơ̆ng pơnŭk đe pơmei oh yua tơdrong bi bu kon, tơdrong âu bĭ đei 'mônh hnhôk dêh. Kăn hăp tam juăt tam wao gah tơdrong chă yua, pơnah du kuă yua dêh. Lơ̆m tôm tơdrong thoi âu kăn hăp oei kơdơ̆ tam khĕn chă ră tơdrong arih lơ̆m ŭnh tơnuh păng ŭnh hnam. Wă kơ pơm 'lơ̆ng gah tơdrong juăt kơ bu kon tơ đe pơmei oh bơngai hơdrung kon kông. Bơ̆n du wă chă trong tơguôt păng dôm bơngai đei sơnong chă pơtơ̆ng kơ đe kon pơlei. Truh chă yam năng, mă loi chă tơdrong chă pơm gơh. Dôm ŭnh hnam hên tơnuh, bơ̆n du gô đei chă truh wă chă pơtơ̆ng pơsô̆, thoi tơ kơwah bri kông char Khánh Hòa. Đa số là người dân là người đồng bào dân tộc thiểu số. Cái trình độ Du đei 'bôh tơ âu, lơ bơngai hơdrung kon kông dêh, kăn hăp tam đei chă wao gah tơdrong juăt kơ bu nge. Đei đe kon pơlei adroi sơ̆ du oei arih, wei răk khôi kơtuai, kơna bơ̆n chă pơsô̆ pơnŭk kăn hăp bĭ hnhôk ôh. Mă 'bar dơ̆ng, bơ̆n du gô chă to đon truh kơ dôm ŭnh hnam hên tơnuh wă kơ tơgŭm păng dôm ŭnh hnam anai gah tơdrong plăng măt bơngai pơyăm kơ bu kon tam pơm trŏ pơkă. Cũng nói chung là chưa đạt hiệu quả lắm. Công tác dân số trong thời gian qua gặp nhiều Gah tơdrong bơ̆ jang plăng măt bơngai khan năr âu sơ̆ đei 'bôh lơ tơnap hăt jat. Minh păng dôm tơdrong sang chă pơm 'lơ̆ng păng pơm gơh. Đei kơsô jên chă tơgŭm bơngai bơ̆ jang tơ đe kon pơlei gah tơdrong chă kam păng ming jĭ. Pơtơ̆ng pơnŭk kăn hăp, wao tơdah gah tơdrong 'bơ̆t chă oei găn thoi noh, du truh tơ ani bơ̆ jang gah pơgang wă chă kam năng. Đei 'bôh tơdrong tơnap tap pơrang preo khei năr âu sơ̆, lơ bơngai bơjang kăn hăp tuh tam đei jơgăm loi. Athăm dơ̆ng, păng tôm tơdrong bơjang sang pơm gơh. Dơ̆ng dôm tơdrong tơpă đei 'bôh tơ đe kon pơlei kăn hăp tuh tam đei wao kơ tơdrong pơyăm kơ bu kon. Đei bơngai năng tơdrong âu tơbĭ đei kăl, bơ̆n tuh tam pơm gơh thoi apơi 'boi. Wă pơm thoi yơ đei dôm bơngai bơjang tơ đe kon pơlei tuh thoi kơjăp kơ tơdrong bơjang pơlăng măt bơngai păng pơyăm kơ bu kon. Sơnep tơ đe kon pơlei tuh thoi atŏk kơ tơdrong arih tơ đe kon pơlei tơ kơwah atai. Noh jĭ đei trong tơdrong chă pơsô jên tơgŭm dôm bơngai bơjang. Dôm bơngai tăp mơnôh tăp đon wă kơ kăn hăp wao tơdah kiơ̆ kơ tơdrong pơlăng măt bơngai pơnŭk đe kon pơlei chă pơm tuh pơsrăm kơ tơdrong bơjang pô kơdih. Kăl hăt chat păng dôm bơngai bơjang tơ đe kon pơlei wă kơ pơyua. Làm công tác dân số hoạt động hiệu quả. Cái giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025. Kiơ̆ kơ chăl sơnăm 2021, 2025, nhôn tuh gô pơtoi chă năng păng pơm kiơ̆ chăl 'nao hơrei. Pă đei chă pơdơ̆ng thoi adroi sơ̆ boi, bơ̆n tuh gô chă năng kơ tơdrong pơyăm kơ bu nge, jĭ minh lơ̆m tôm tơdrong kăl kơ chă pơtăl păng hơplih lơ̆m tơdrong bơjang chă pơdơ̆ng chă pơra wă pơm kiơ̆. Về nâng cao chất lượng dân số đó và đảm bảo được duy trì cái mức sinh thay thế. Đặc biệt là những cái địa phương mà có tình trạng tảo hôn gia tăng á, là tăng cường cái việc là Bơ̆n tuh to đon tơ đe kon pơlei đei rơnê kon lơ, thoi tơ đe kon pơlei kon kông. Pơdơ̆ng gah tơdrong tơ̆ng pháp luật, iŏk ŭnh tơnuh ŭnh hnam, gah pơlăng măt bơngai wă kơ kăn hăp wao. Păng đe oh 'nao, lăm 9 tơ lăm 10 đĕch kăn hăp tuh sang iŏk ŭnh tơnuh boi, bơ̆n tuh chă khan kơ kăn hăp. Trong lơ tơl 20 sơnăm, drăkăn 18 sơnăm, pơtơm gơh chă oei dih băl. Noh jĭ tơdrong bơjang kăl kơ pơm 'lơ̆ng lơ̆m khei năr âu kơnh tơ đe kon pơlei. Trong những thời gian tới. Trước những khó khăn đã bộc lộ đối với công tác nâng cao Đei 'bôh tơnap tap kơ tơdrong pơlăng măt bơngai tơ đe kon tơring lơ̆m char Khánh Hòa. Ưh kơ pôm tơnôm sơnong dơ̆ng dôm anih bơjang chính trị, mă tuh oei đei lơ tơdrong bơjang tam pơm gơh. Minh pah trong chă pơdơ̆ng pơsô dơ̆ng tăl pơgơ̆r tơ đe kon pơlei, tuh oei đei trong chă tơnôm dơ̆ng pô đe kon tơring. Wă pơm thoi yơ kơjăp gah pơlăng măt bơngai, gah pơyăm kơ bu kon, păng gah tơdrong bơjang sa kơjăp tơ đe kon pơlei, mă loi char tơ đe kon pơlei hơdrung kon kông. Juăt kơ tơdrong jĭ jăn tơdrong chă pơdơ̆ng wă kơ đei đĕch kơ kăn hăp lơ̆m tôm tơdrong bơjang kơ kơjăp 'lơ̆ng. Gắn với phát triển bền vững.